Past tense ng play. Play. Ground. Playing. Mali. Diyan, tangin mo ka. Uy. Play. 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 Start. Mali. Start ka na, start. Mali. Pupok. Ay, dito sila. Play. 1, 2, mali. Past tense ng play. Laro. Laro. Past tense ng play. Ay, Wala. Laro. start, bobo. Past tense ng play. Past tense ng play. Play. Spell. P-L-E-Y. A-D. Ulit. P-L-E-Y-A-D. P-L-A-Y-E-D. Correct! Ah! Sana unta. Ay,